Kani si Sir B. Sir, may gabi naghuwat kag masakyan? Para asa ka? Okay ra. Ha? Mas okay ni ako ah. Libre raman eh. Nag-cellphone man ka sir, ako na ipa-search nimo. Familiar ka da. Familiar ka na ako. Anak, ihatot ta kag asa ka mo adto oh. Kana i-search na daan. Karon ihatot ta ka, libre ra ni. Okay ra MC. Oh, MC Taxi. Asa man ka uli? Dol, may gabi diha. Ha? Okay ra. Hongkira? Anay, hatod ta ka. Nabantay mo ba ni? Bantay ka. Dasa ka ha. Eh, so sa tag-shower cup. Ganit lang ha. Biyahirong MC Taxi. Oh, sticker. Oh, di ah. Okay, shout out. Ay lang. Sige. Oh, lamat kayo. Ya, okay na ka diha. Tara, hawid ha, hawid. A few moments later. Taxi, taxi. Di ka maglisod. Na-appeal ko sa inyo. Yeah. Ano mo ba? Kisbam ta, lamat kayo. Salamat kayo sa Amping ha. Okay, thank you.